Mari Alkatiri promete ba komunidade suku Rotutu, postu Same Vila, munisípiu Manufahi, sei hadi'a estrada bainhira Fretilin manán no kaer ukun. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, hato'o promesa ne'e iha atividade kampaña eleitorál sábadu loron 22 fulan Abríl tinan ne'e, iha Rotutu, Same Vila, Manufahi. Mari Alkatiri haktuir, durante ninia viajen husi postu Same ba suku Rotutu, haree no sente rasik katak estrada aat duni. Nune'e iha kampaña diálogu ne'e, Alkatiri promete, kuandu Fretilin ukun, mak sei hadi'a estrada husi Same Vila ba suku Rotutu. 15, ema seluk. Ne'e ha'u hakarak hatete sei. Ha'u hakarak jujur de'it. Balu to'o kampaña, ko'alia promete buat oioin. Sai ba ukun, haluha tiha sira-nia promesa. Ha'u la kostuma promete. Liuliu balu to'o kampaña ne'e mai dehan, veteranu ne'e gasta osan balu. Balu dehan gasta osan balu. Balu para dehan, ami atu hasa'e tan sira-nia osan. Hotu-hotu ba 8-14. 8-14. Ne'e bom. Depois, ukun tiha haluha tiha veteranu. Tantu presiza problema balu. Ha'u lakohi, ohin ha'u la halo kampaña atu kontra ema ne'e sala. Buka ema ne'e sala. Atu halo kampaña ne'e, Fretilin ukun, sisa ema ne'e. Tanba ne'e mak ha'u la mai ne'e para buka ema ne'e sala. Ha'u mai, ami 74, 75 ne'e. Devia sira hotu para bele haree saida mak ha'u sala tiha, ha'u para atu hadi'a. Labele fó sala ba malu agora, presiza atu hadi'a, para atu husik ba jerasaun agora, rai ne'e ke di'ak liu ke agora. Atu. Ne'e, tuir ha'u. Ha'u la mai kampaña atu A, B ou C. Maibé, ha'u presiza hatán lia-loos malu, mas buat loos, kan, tanba ne'e, malu sira, ne'e, ha'u ko'alia, ha'u dehan, tempu to'o ona, to'o ona para hasil. Tempu to'o ona para ita hotu atu hamutuk. Obrigadu. Enkuantu xefe aldeia Hatuhei, suku Rotutu, Romeu dos Santos informa, komunidade sira preokupa liu maka kona-ba problema estrada, eskola, bee moos no eletrisidade. Lamentasaun ne'ebé mak durante tempu ami hasoru iha suku Rotutu, liuliu ba estrada, to'o agora mós estrada, komunidade sei halerik nafatin. Ida-ne'e pontu primeiru, ba pontu segundu, ba eletrisidade. Agora daudaun ami asesu daudaun ona, maibé komunidade ne'e parte situasaun funu Manufahi nian ohin loron, husi suku Rotutu, husi sorin ne'ebá mai ami hamutuk iha área Nauleta nian, lori kaer hela suku Rotutu, maibé husi área Nauleta maka agora daudaun asesu ba eletrisidade, maibé sira parte sorin seidauk tanba administrativu ne'e seidauk loos. Ba ami-nia eskola daudaun ne'ebé maka estadu harii iha ne'e mai ne'e eskola Haburas Hatuhei, maibé to'o agora maka agora ami sai paradu hela hanesan ne'e. Ami rekomenda atu nune'e, ba oin ne'e atu halo oinsá, atu bele reabilita fali. Depois, ba bee moos, asesu, maibé seidauk 100% tanba uza paralon, bee hanesan bee nia bee teen ne'e mai taka daudaun, taka ba nia faila-faila hela. Ne'ebé ami hakarak uza kanu ne'e, tanba ida-ne'e mak bele fó di'ak ba komunidade sira. Depois, tama uma sai uma seidauk halo torneira tanba sei uza serada hela, sira balu uza, balu seidauk uza, ne'ebé fai langsung ba bee ne'e mak sei hanesan ne'e. Depois ba saúde, haree hanesan sustenta maibé ba hanesan Raul Partera nia uma fatin mós seidauk iha, ne'ebé ami sei preokupa hela ba momentu ne'e. Liga problema sosiál sira ne'ebé mak ohin xefe aldeia temi ne'e, mais ou menus durante ne'e hato'o ona ba ita-nia membru governu, governu poder. Durante ne'e ita hato'o maibé ita-nia governu, ita mós ita komprende tanba la'ós haree ba fatin ne'e de'it, mai halo balu ona, maibé kala sei la'o ne'e, kala sei hato'o ne'e, mas ita kuidadu komunidade, ita lamentasaun sira ne'ebé mak sira hato'o mai ita, ita hato'o ba. Konforme ita, sira hato'o mai ita. Eskola ne'e durante uza ka lae ne'e? Uza, maibé sira hanesan balu hakarak bá hela iha sidade, tanba ema ne'e ladún barak, ne'ebé sementara agora uza hela, maibé ema ne'e agora sei bá kontinua hamutuk iha kraik. Ne'e haree ema barak aumenta fali iha aldeia ne'e mak aumenta, kontinua. Hafoin hala'o diálogu no simu proposta kona-ba komunidade sira-nia preokupasaun ne'e, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin ne'e fila hikas ba Same Vila hodi kontinua hala'o komísiu. Reportajen Florinda Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.